Атәылахьчара аминистрраҿы аус зуа аҳәса дыруаӡәкуп Гәында Камкиа. Лара 30 шықәса инареиҳауп ари аусбарҭа аколлектив дахәҭакуижьҭеи, ҭаацәа дук еиԥш ҳаизыҟоуп ҳәагьы азгәалҭоит. 22 шықәса раҟара схыҵуан, исцәыцәгьан, аиаша азыҳәан, аха ушьҭа сашьцылеит, бзиа избоит, аинтерес аҵоуп, ицәгьазаргьы, нас ушьҭа сашьцылахьеит аусура. Ушьҭа ҭаацәак еиԥш срыхәаԥшуеит. Ирыдысныҳәалар сҭахуп аӡӷабцәа, сҩызцәа, саҳәшьа, абри агәабзиара рымазар сҭахуп. Аԥсны атәылахьчара аминистр инапынҵақәа назыгӡо аинрал-полковник Владимир Ануа иқәгылараҿы иааиуа ааԥынтәи аныҳәа аҳәса ирыдныҳәало ирзеиӷьеишьеит агәабзиара ӷәӷәеи аизҳазыӷьареи. Иара иазгәеиҭеит аҳәса аветеранцәа рлагала шдуу Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы рабацәеи рашьцәеи рԥацәеи рывагыланы рхы иамеигӡакәа зыԥсадгьыл зыхьчоз. Ҳаҭыр зқәу аҳәса, гәык-ԥсык ала атәылахьчара аминистрра ахьӡала, ахацәа зегь ҳахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит иахьатәи аныҳәа дуӡӡа. Ҳзаанагаат агәабзиара, ахыбзиара, аманшәалара, шәара иахьа аҳәынҭқарра ахьчара иаҵагылоу аԥхьа шәыргыланы ишәзыԥшызаат аҭынчра, агәабзиара, аманшәалара. Убыс ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьа аибашьраҿ зхы ақәызҵаз ҳаҷкәынцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳанацәа, ҳабацәа, изыхшаз ҳанацәа. Насгьы иахьа анцәа имчала зыԥсы ҭаны иаанхазгьы убырҭ зааӡаз ранацәа ирыдысныҳәалар сҭахуп, ирымазаат аринахыс аҭынчра, агәабзиара. Аныҳәа аҳаҭыр азы арратә ус иазааԥсоу аҳәса ашәҭқәеи аԥаратә ҳамҭеи ранашьан, аусмҩаԥгатә хыркәшан аконцерттә программала. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ираҳарц сҭахуп зегьы, бзиа шәызбо.